Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No dimo pay la ibusen dayta inyegmi a kanem, talaga a makaramanka kaniak, danga. Ay, pangngaasim, lakay. Dikan agsao iti kasta. Ala, anakko, manganka koma wen tapno dika agsakit. Dimi kayat nga agsakitka, ta maapektaran ta sikogmo. Ala, anakko, rummuarkamin ditoy siledmo. Saanak nga agpilpili iti agbalin a manugang, iho. Basta la ketdi nasayaat ti ugalina, ken saan a rupat kuarta. Papa, masikog ni Jenny. Ni Jenny? Tay naudi a babai nga inyegmo ditoy rancho? Wen, Papa. Sika ti ama ti sikogna? Wen, Papa. Ay. Ket, itungpalmo daydiay a babai? Kasla diak magustuan ti ugalina. Nagbalbaliw kanon, Papa. Ket ita, mabaybay-annan ti salun-atna. Saanen a mangmangan. Aglidliday kano lattan gapu iti nagbanaganna. Makitam ita ti bunga ti kina-playboymo. Mano pay a babbai ti agladingit gapu kenka, Melvin? Papa, no ikallaysak ni Jenny, umannugotkayo kadi? Kas iti nakunak, saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Basta nasayaat la ketdi ti ugalina. Nagbalbaliwan ni Jenny, Papa. Kasta ti kuna ni Darna. Ala, sika ti mangngeddeng iti dayta, iho. Panunotem a naimbag, tapno dikanto agbabawi iti udina. Jenny, agyamanak ta kayatnak a kasarita. Nangyegak iti sarguelas. Sapay koma ta magustuam. Mula ni Cirilo. Naluomdan, isu a nagpapurosak kenkuana iti yegko kenka. Agyamanak, Veron. Nagasatka ken ni Cirilo. Mabainak unay kenkuana gapu iti pananglalaisko kenkuana idi. Pasensiakayon kaniak iti kallabas. Gapu iti naalas nga ugalik, isu a kastoy ti nagbanagak. Sapay koma ta saankayo agumura kaniak. Nangruna ni Cirilo. Amintayo ket agbiddut. Ket uray sinaktam idi ni Cirilo, napunasen dayta kenkuana. Kakaasiannaka gapu iti nagbanagam. Agyamanak kenkuana. Ket kablaawanka, gapu ta nagasatka kenkuana. Sapay koma ta agnanayon ti ragsakyo. Sapay koma met, ta dimo baybay-an ti bagim. Iti kasta, nasalun-at ti ipasngaymonto. Alla! Kasla makitkitakon nga adda ubing a kamkamatem ditoy paraanganyo. Isu a pangngaasim, ha. Dimo baybay-an ti salun-atmo, Jenny. Kasta ti kuna ti ama ni Jenny, gayyem. Idawdawatna a sapay koma ngarud ta makasarakkan iti babai a talaga a kayatmo nga ikallaysa. Tapno dika kaasi dagiti pagay-ayamam a babbai. Darna, mabalin kadi nga awisem ti ama ni Jenny nga umay ditoy rancho? Ha? Nasaysayaat no ditoy rancho ti pagsaritaanmi. Wen a. Ngem, ania ti ibagam kenkuana? Kayatko laeng a kasarita maipapan ken ni Jenny. Sige a. Matungpal, Melvin. O ania, tata? Sumurotkayto kaniak idiay rancho? Dikay agdanag. Awan ti dakes a mapasamak kadakayo idiay. Apay a masapul nga idiay? Apay a saan nga umay ditoy balay? Saanna ngarud a kayat ti agpakita pay laeng ken ni Jenny, Tata. Basta kayatna kano a makasarita ni Melvin. Ala a, tapno dina met kuna. Sige ngarud, mapanta. Agsakayta iti motorko, Tata. Wen a. Mabibiit no agmotortan. Ngem ti agurayta iti paglugananta a mapan idiay rancho. Tata, pakawanendak. Gapu ta masikogen ni Jenny. Apay, gapu kadi ta baknang ken guapoka, ket naglaka lattan ti pananggundawaymo kadagiti babbai nga umasideg kenka? Tata. Ngem saan la a sika ti adda basolna. Uray ni Jenny. Ket ania ngarud ngay? Kasta ti pagbanagan ti darasudos ken saan a dumngeg iti pammagbaga. Tata, kayatko nga ibaga a saanko a tallikudan ti sikog ni Jenny. Gastosak ti panaganakna. Amin a kasapulanna, ipaayko. Ikkankayo iti kuarta para iti kasapulanna ita. Saanen a nasken nga ikkannak iti kuarta, Barok. Kayatko a tulongan ni Jenny. Aklonek met a nagbasolak. Ay, unaykayon nga ubbing aya. Ipagarupyon sa met nga ang-angaw amin nga ar-aramidenyo. Pakawanendak koma, Tata. No ita, diak pay la maibaga no ibanagko ni Jenny wenno saan. Kayatko a tingitingen a naimbag ti riknak. Wen a. Ta amangan ngamin no ikallaysak ni Jenny, ngem agsinakaminto met laeng iti udina. Ket uray ni Jenny, nasken a tingitingenna met a naimbag ti riknana. No talaga met laeng nga agayat kaniak. Nabiitkami pay ngamin a nagam-ammo, Tata. Ala, wen, maawatak, Barok. Agkatuloyankami man ken ni Jenny wenno saan, aramidek latta ti pagrebbengak iti anakmi. Dayta ti maikarik, Tata. Oh, kasano? Agpatuloykamin ken ni Tata Karias. Itulodkon idiay balayda. Mabiit laeng. Adtoy, awatem. Nani? Kuarta met dayta. Wen, imbag la a paggasolinam. Nagadu metten. Mano a ribu dayta aya? Dimon bilangen. O, adtoy. Ni, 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 ni. Impabulsamon iti jacketko? Wen, ala. Agannatka iti panagmotormo. Sapay la kay ti angkasmo. Wen ngarud. Dika agdanag. Aginayadak. Ah, wen gayam. Kayatmo kadi ti agtrabaho ditoy rancho? Ha? Ni, kayatko a. Ha? Nagsayaaten no kasta. Nangruna, ta awan panggedak ita. Sige. Agtrabahoka ngarud ditoy rancho. Kasapulanmi ti kanayonan a trabahador ditoy. Isu a gapu ta gayyemka, kayatko a maysaka nga agbalin a trabahador ditoy. Nagsayaaten ngay. Kaanoaka mangrugi? Sika ti mangeddeng no kaano. Umayka inton bigat no kayatmo. Wen a! Nagsayaaten ngay! Agyamanak, gayyem! Jenny, immayak, ta naammoak a nagpasngaykan. Ni Darna ti nangipakaammo kaniak. Ket, ania ti kasapulam? Apay nga immayka? Kayatko a makita ti anakta. Nasken kadi pay. Awan met lat serbina. Uray saankan nga agpakpakita pay ditoy. Diakon kayat ti masaktan. Naaklonko a saan a sika ti para kaniak. No koma ta saanak a danga idi, di adayo koma a kastoy ti mapasamak kaniak. Uray kasano ti kinadakes ti ugalik. Ngem diak met mabalin a tallikudan lattan ti anakko. Agawidkan. Ta ad-adda laeng a masaktanak no agpakitaka pay laeng. Dinak lapdan a mangsarungkar iti anakta. Ta no lapdannak, mapilitanak a mangagaw iti ubing kenka. Ania? Anakko met ti ubing. Isu a dinak lapdan a mangsarungkar kenkuana. Nasayaat la unay ta sinarungkaram, pare. Ammom, naragsakkanto no rummuaren diay anakyo. Addanton kaduam nga agkabkabalio ditoy ranchom. Ay, sapay koma ta lalaki, ania? Sapay koma. Dimo pay la ket ikallaysa. Total, adda metten anakyo. Ay, George. Ikallaysamon. Total, nagbalbaliwen iti kinasupladana a kunam. Pare. Ngem, ala, adda kenka ti pangngeddeng, pare. Amirisem a naimbag. Iti kasta, saanka nga agbabawi iti udina. Ay na. Agyamanak, anak. Gapu ta makapanganka itan. Makapanganka payen iti prutas. Wen, nanang. Naragsakak. Gapu ta immaynak manen sinarungkaran ni Melvin. Kunana a saanko kano a baybay-an ti bagik. Ipagpagapok iti sikogko. Isu met, kanayonmi nga ibaga dayta kenka, anakko. Wen, nanang, manipud ita, saankon a baybay-an ti bagik. No kasta, ikallaysam ni Jenny, iho? Wen, Papa. Kinapudnona, kailiwko met gayam ni Jenny. Ala, adda kenka dayta. Ta kas iti nakunakon, saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Ti nasken ket agin-innayatkayo. Ken nagbalbaliw metten a kas iti kunam. Wen, Papa. Ket mariknak nga ay-ayatek ni Jenny. Dayta ti pudno a riknak, Papa. Ket sige, agkallaysakayo ngarud. Adu ti maparti a baboy ken baka no kallaysayo. Agyamanak, Papa. Pakawanennak iti kallabas, Jenny. Sorry. Lipatentan ti napalabas, Melvin. Ta uray siak, saan met a nasayaat ti ugalik idi. Ay, nakababainak a talaga. Siak ti pagsasaritaan idi dagiti kaarrubami. Ngem no ita, ta addan natalged a panggedak, simmardengdan a mangsarsarita kaniak. Jenny, no ibagak nga agkallaysatan, umannugotka kadi? Ha? Agpadata a nagbiddut iti napalabas. Ket ita ta nakaamiristan, ket nagbalbaliwtan. Amangan no mabalinen nga agkallaysata para iti anakta. Paikallaysaak kenka no kabaelam nga ibalikas nga ay-ayatennak. Inam-amirisko ti riknak, ket saanak nga agduadua iti riknak kenka ita, Jenny. Nangruna pay ngarud ta nagbalbaliwkan. Ay-ayatenka. Ulitem man ti imbagam. Ay-ayatenka, Jenny. Ket nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Siguradoka kadi iti imbalikasmo? Agkallaysata koman. Melvin. Kayatko a mangngeg no ay-ayatennak met, Jenny. Wen, ay-ayatenka idi pay laeng. Saan a nagkupas ti panagayatko kenka. Agyamanak. Ket paikallaysaak kenka, Melvin. Agkallaysata ngaruden iti kabiitan a panawen. Oh, Jenny! Nagkallaysakayon ken ni Melvin. Kablawankayo. Agyamankami kenka, Darna. Dakkel ti naitulongmo kadakami ken ni Jenny. Isu nga ita, nagkallaysakami. Agyamankami, Darna. Awan aniamanna. Ken kunaentayo a talaga a dakayo ti naituding iti tunggal maysa. Nasaktanka man, ngem iti udina, naragsakka met laeng. Agyamanak unay kenka, Darna. Ay, agyamanak, anakko. Ta kamaudiananna, ket nagkallaysakayo met laengen. Melvin Barok, sikan ti makaammo ken ni Jenny, a? Wen, Tatang. Dakaminton ti agaw-awir iti anakyo. Wen, Nanang. Talaga a dakayo ti agaw-awir. Saanen a nasken nga agtalonkayo, ta dakamin ti makaammo kadakayo. Agtalonak latta, a. Saan a mabalin a diak agtrabaho, ta ad-adda nga agsakitak. Sige, Tatang, dakayo ti makaammo. Ket ita ta nagkallaysakamin ken ni Jenny, agawidkamin idiay rancho, Nanang, Tatang. Idiaykamin nga agnaed. Ket nawayakayo a sumarungkar idiay. Ay, sige a, Barok. Ay-aywanam koma dayta asawam, a. Ket sika met, Jenny, dimo itulok nga agbisin ta asawam. Nasken nga adda latta nakasagana a kanenna. Nangruna no aggapu iti trabaho. Wen, Nanang. Ala ngarud, sapay koma ta agbalinkayo a naragsak. Veron, umapalak kada Jenny ken Melvin. Nagkallaysadan. Ha? Nalukatanta metten ti dress shop-mo. Isu nga awanen parikut. Mabalinta met siguron ti agkallaysa. Siguradoka? Allukoyenka kadi nga agkallaysa no saanak a sigurado? Sige. Sika ngarud ti makaammo. Sumursurotak iti pangngeddengmo, Cirilo. Ita ta nagkallaysakayon ken ni Jenny, kanito metten tapno ipaimak kenka daytoy rancho, iho. Papa? Naggraduarka nga agpayso iti kursom, ngem dimo met ngarud itrabaho. Ngarud, ditoymon nga ipakat ti inadalmo. Sikan ti mangimanehar ditoy rancho. Agyamanak unay, Papa. Siakton ti makaammo kadagiti dagatayo nga ipataltalonta. Nupay kasta, nasken latta a tulongannak dita. Lakayakon, iho, ket kasapulak ti katulongan. Wen, Papa. Ket agyamanak unay iti panagtalekyo. Ammok a nagbalbaliwkan, iho. Isu a maragsakanak iti dayta. Isu a mabalinko metten nga ipatawid kenka dagiti sanikuami iti daydi mamam. Wen, Papa. Ket agyamanak unay. Agtinulongkayo iti asawam a mangimanehar kadagiti sanikuatayo. Wen, Papa. Naragsakak unay, Papa. Agyamanak. Uy, immadu ti baka, a. Wen, ket ita ta agasawatan, intalek ni Papa kaniak daytoy rancho. Ta panawen metten nga aginana. Ken asikasuenna pay dagiti pataltalonna a nalawa a daga. Baknangkayo a talaga. Oh, saan kadi a dayta ti kayatmo? Ti makaasawaka iti baknang? Kasta ti ambisionko idi. Ngem idi nakaamirisak, saan gayam nga umno. Ngem natungpal, gapu ta agasawatan. Baknangka nga asawak. Ngem rumbeng latta nga agtrabahoak. Diak kayat ti agbalin a donya. Ti kayatko, duata a mangimanehar kadagiti talon ken toy rancho. Saanen a nasken nga inka mangopisina. Melvin. Diak kayat nga agsinata. Ti kayatko, addaka latta iti abayko iti inaldaw. Unay daytan, Melvin. Ay-ayatenka. Ket diak kayat a mayadayoka ken ti anakta iti abayko. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.